Ruac ɛmɛ lar jɛ wun mi cɔal i̱ Thɛŋ Kuëë Jɔrɔm. Lar jɛ ji̱ nɛran liŋɛ gɔaa. Kɔn mi kui̱ci history Nuääri ba la̱ti. Kɛ ɣöö ɛn kuäär nɔmɔ ci pëël thi̱n uncle kiɛ ganar ci pëël thi̱n. Thilɛ mi ba mät kɛ kiɛ ɣöö nɛnɛ ci Thɛŋ Kuëë Jɔrɔm i̱ cɛ kɔc la̱t wi̱i̱ kɔamdɛ mëëdan. Ba la̱th ni ji̱, ba history du la̱th ala ɣöö ci Nuääri cikɛ la̱th kä level liɛth mëëdan. Ɛ cäŋ ɛ jɛn wut ëë cɔal i̱ Nyuɔ̱ɔ̱n Ba̱ny. La Nuääri a jiök ɣöö la Nuääri kɔn ɛ nöö ben ɣöö nɛnɛ jianɛ. Kä ca order yuɔr piny, ɛ Gäräŋ ɣöö nɛnɛ näkɛ kɛn ɣa̱a̱l rɔ̱rɔ̱ni. Bɛ na jiök jianɛ yɛn diaal ram la raan a bä kui̱dä, ram la raan jɛ la ba bä wä jek ɛ jɛ lap kɛɛl. Wɛɛt ɛmɔ lɛ na liŋ kɔn dhɔl tiani ni. Ɛnɔ. Ji̱n nɛmɛ mi da̱a̱ thuɔ̱k ɛmɛ cä liŋɛ. Ɛn ɣöö nɛnɛ ci lar ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ ba bar ɛmɔ i̱ ba col. Ba bar ba col ɣɔ̱k ri kuɔr. Kiɛ ɣɔ̱k ri jiɛn bädäk. Bɛ la̱ri uncle kɔn thilɛ kɔn cut. Thilɛ kɔn cut kɛ Bɛr, thilɛ kɔn cut kɛ Ja̱ŋ, thilɛ kɔn cut kɛ Jɛpɛ, thilɛ kɔn cut kɛ Cay, thilɛ kɔn cut everything. Every raan thilɛ kɔn cut kɛ wänä kä Jalap. Nuäär ɛ Nuäär. Ɛ jɛn tekɛ cut kä ruaadɛ mɔ. Ɛn bar kualɛ wä col ɣɔ̱k. Bi kɛn kɛ kul wä la̱th nikɛ. Kä mi ti kɔn kɛ cut kɛ Bɛr. Ɛ cɛ la mi ca la̱th kä dithtur kä constitution. A kua col kɛ man plɛɛni kɛn ɛ dit. Kɛ ɣöö kɛn nyinkiɛn. Inɔ i̱ yɔɔr ram mi ci luɔny ala ɣöö nɛnɛ cɛ luɔny cɛ wä ben kɛ ga̱a̱nydɛ. Bɛ ga̱a̱nydɛ bɛ nööŋ, cɛ wä ben kɛ nyɛɛl bɛ nööŋ. Cɛ wä ben everything. Kɛ kɛn nyinkiɛn ɛ tɔ̱tɔ̱. Tin ba col raandiɛn kɛn. Bikɛ nɛ kɔn kulɛ col. Mɛ ka̱n a tuɔk ni kä nɛy tëë kɔn ëë kua näk. Ni walɔ tin ku la la̱a̱t kumɛ ɛ ka̱n kɛ col ɛ kɛn Bɛr. Nɛ dee lɛ ben ti̱ni ɛn duŋ raam ɛ na̱k ɛmɛ. Min rɔ̱diɛn min ci bi gɔaa kɛ wec indan cɔal i̱ Gambɛlɛ. Ŋuɔ̱t kɔn kɛ ŋuɔ̱t kɔn ti ci kɔn kɛ ben ta̱th rɔɔdan cär kɔn ɛ gaat Ithɛrɛl tëë ca naŋ raar ɛ Muthɛ ɛ guic kɛnɛ. Kä cuk rɔɔdiɛn wä ta̱th kuth kɔn. Ɛnɔ. Cu Kuoth kɛ yuc nyuɔ̱th ɣöö nɛnɛ yɛn ci yɛn a pa̱r wëë bɛ nyɔk ɛ nyuth yɛ. Ɛn ɣöö nhakɛ yɛ kɛ yɛn gaatkä. Kä bɛ nyɔk ɛ nyuth yɛ. Ala wä Gambɛl cia rɔɔdun ta̱th ti ci nyi ti ci muany in Ethiopia. Ala ŋuɔ̱t kɔn kɛ ŋuɔ̱t jiäk ti ŋuɔ̱t gɔw. Ɛn ɣöö nɛnɛ wa raan wa ciɛ man raan wa kɛ kɛp wa wat raan wa kɛ kɛp inɛnɛ nyuɔth ɛ gua̱a̱r raan. No. Min cup kɛ ro̱l ɛmɛ. Ɛ ɣöö nɛnɛ nɛy ni group ti näk raan. Kɛ kɛn ɛ ba go̱rkɛ bɛ diɛɛl kɛ kumɛ. Ɛ lat puɔl i̱ ni̱n ɛmɔ, puɔl i̱ dhin kula gɛ̱ŋ wec ni thiaŋ ni̱n ɛ wi̱c lɛɛl ɛ ŋun ni thiaŋ. Everything lɛt ɛ jɛn kɛ ɣöö jiäk ɛ yio̱w kɛ kui̱ nɛɛni kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö gaŋ ɛ wecdɛ. Bɛ kɛ yi̱k go̱o̱rkɛ nɛy tɔ̱ɔ̱k ɛ buɔt dɔ̱r diaal. Jɛn ɛ bar rɔɔdɛ kä Panyadu ba jek. Bar rɔɔdɛ Thɔar Pa̱a̱m ba wä jek. Bar rɔɔdɛ kä Addis Ababa ba jek. Ba la̱th ni thurä denɛ. Jɛn wek nyin nyaŋ ba wä jek. Garɛ ŋä nyɔr yɛn wecä. Ba wun mi di̱i̱t mi thilɛ mi ŋäc thi̱n. Ba wä ka̱p baŋ kɛnɛ man di̱i̱t mi di̱i̱t. Ba gua̱l nɛn kɛn nɛɛrɛ kɛ ŋuɔ̱t ɛ ba wä nɛ maar kɛn. Ba wä kɛp tɔrɔn kɛ ŋuɔ̱t ɛ dee tëk kɛ kumɛ ka̱n ciɛn. Kɔn Nuɛri ca kɔn ciɛn tëë mi kɔn ca kɔn ciɛn mëë la̱r yɛ mëëdan. Ci mi dee mät pär ɛ ɣöö ram ɛ ciɛn kɔn ni Ŋundɛŋ. Kä ɣöö ci kɔn ti cɛ la̱t kɔn. Ci kɔn kɛ ben forget. Ci kɔn kɛ ben forget. Ɛnɔnɔ ken kɔn ɛ la lät kɛ guäthdiɛn. Kɛn tëë cɛ la̱t ɛ guic kɔn ɛ Gambel. Ɛ ŋa̱a̱n ɛ kɔn cop thi̱n kä relationship kɛ buny. No̱o̱ŋ ɛ ŋa̱a̱ni. Mɛ bi kɔrɛ kulɛ ben ɛ lëë dɔɔn. Ɛ ca naan nɛy ni thil luɔt näk ɛ nyany kɛnɛ näk ɛ nyany ɛ wan. Kɛ ŋa̱a̱ni la kua̱rɔn. Kä nyany wan ci kɔn guur naan ciaŋ kɔn neni guur kɔn nakä Jubɛ. Guur kɔn nakä nyany wan mëëdan. Lel kɔn na nyɔk guur kä wee cɔal ŋa̱t mɛ kä Gambɛl. Ni ciaŋ ni ciaŋ. Bi kɔn guur na kɔn i̱ rɛk ɛ power mi di̱i̱t mi ci thiak. Ɔ mɛ lar ji̱ thilɛ kɔn cut kɛ ŋa̱t i̱ thilɛ kɔn cut. Yɛn Nuɛri diaal wiakä thäŋ kuec jɔrɔm jiök jɛ kac thilɛ dhiaŋ mi naŋ. An yiëë nakä kɛ buny bi na yiëth ɣä. Na wëë luɔ̱ny kumɛ dee mi bi kumɛ yɛ nhɔk ɣöö nɛy di thil ŋuɔ̱t ti cieen ɛmɔ. Dithur inyuɔth ɛ constitution inyuɔth ɛ ɣöö di nɛ i̱ ŋuɔ̱t ɛmɛ cua yuɔr piny kɛ cäŋ ɛmɛ nɛnɛ. Te ni kamdan kɛ ɣöö bi naar ɛ nak yaŋ ɛn ɣöö yi mal loc thi̱n yi loc thi̱n ba yaŋ näk. Cɛ thuɔ̱k. Thilɛ wee cuɔl ŋa̱a̱ni ɛn a loc ni kä jɔk ni kä mëë ni kä ruɔ̱n bet ka yuel. Ba wä ji̱ mi ti kɔn kɛ cut kɛ bɛr. Ɛ kac ɛn mɔ ci thuɔ̱k. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ bä la̱r yɛ yɛn nɛy ti cɔal i̱ Christian ni tin kɔn ɛn tin ji̱ mal kä te bä tɔ̱ni. Yɛn nɛy ti ben kui̱ cieŋ tɔ̱ni ni kä Bentiu ɛ bä ben ni Lɔɔkä ɛ bä ben ni Gaa-jiök ɛ ben ni Gaa-guaŋ ɛ ben ni cie Yɔl kɛnɛ Cie Rɛŋ. Wuni bi Cay lɔ ben ni bi Jɛpɛ lɔ ben ni bi Ja̱a̱ŋ lɔ ben ni. Ɛ ben raan bɛ lɔ ben kɛ ba ŋa̱c kɛ kɔn thokdan thop kä media ni wen already. Ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ ci i̱ wä Nuɛɛri kä mal kɛn diaal ɣöö nɛy ni ŋuan wä kɛn bi rɛy cieŋ lɔ duɔth baaŋ. Cua rɛy cieŋ cua yɛ jakä ɣöö nɛnɛ lɔk lɔ duɔth lɔk lɔ duɔth dhaykɛ. Rɛy cieŋdun ci duɔth dhaykɛ. Ɛ nɛy ti thi̱n ɛ kɛ lɔk lɔ duɔth. Nɛy ti tɔt rɔn bikɛ ŋa̱t lɔ gaŋ. Kɛ ɣöö mɛn ca jiäk ɛn täämɛ gua̱a̱k na mi̱th thi̱n baaŋ gua̱a̱k Yecu. Gua̱a̱k na mi̱th baaŋ thi̱n la ji̱k a ŋuan kɛ ŋuan mi ken yɛn ɛmɛ nɛn. Gua̱a̱k mi thil mi̱eth yɔ bi guic inɔ kɛnɛ gua̱a̱k mi lat kɛ thuɔ̱k thi̱n. Bi ji̱k ɛ bikɛ dak. Bi gua̱a̱k lat kɛ mi̱eth thi̱n bi ji̱k ɛ ŋuan. Gua̱a̱k in ji̱k ɛ mi̱eth thi̱n. Bi na bi mi̱th baaŋ thi̱n. I̱ wä nakä Kuoth. Kuoth ɛn täämɛ yɛn bä la̱r yɛ. Ci yɛn ŋäth jɛ for good. Kui̱ yɛ relationship kɛ buny. Kui̱ yɛn history dun ci yɛn ɛ forget. Ayo, ciɛ täämɛ for example mɛn ɛ wa luaak Kuɔth ɛn täämɛ. Ɛ wa luaak Kuɔth ɛn täämɛ ɛ wa wä jiök ɛ wa yɛ wä jiök nɛnɛ. Ɛ wa yɛ wä jiök nɛnɛ täämɛ cuɔm dɛn walɛ. Ɛ wä nɛnɛ ɛn raan a wä ko̱r. A wä ko̱r walɛ la wä banɛ wä ko̱r luaak banɛ ko̱r kap kɔn ji̱ duël Kuɔth walɛ kä banɛ Kuoth thiec. Ɛn ɣöö nɛnɛ yɛ Kuoth käm ni nɛy ɣöö nɛnɛ nɛy yiëth kɛ nɛy tɔ̱nɛ nɛy näk rɔ cikɛ nɛy ŋɔ̱ɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ay wa mi ci ɣöö bä Mɛrkɛ mɛ. A ta̱a̱ wi̱c kɛ kɛ kɛɛl dee jiök ci lac lac mi ken mi lac kɛ duɔ̱p nyaw. Kɛ ɣöö bä Mɛrkɛ mɛ dee kulɛ luɔth kɛ gua̱a̱th tɔt mɔ kɛ ɣöö luɔth kɛ ri ji̱ gua̱n yio̱o̱ni cärɛ gua̱n wal. Ɛnɔnɔ ala ɣöö ri nɛ mi laarɛ gua̱n wec ayɔ aŋä yɛn na nööŋ mi ku yɛl a pal pal yɛn i̱ yɛn nɛy nakɛ kɛ ɣöö pal yɛn i̱ nɛ Kuoth gua̱n dɔɔŋ nɛ nɛ a Kuoth ji̱th a Kuoth jak ɣöö bɛ a nööŋ mal nööŋ mal ku yɛn ɛ lat yɛn i̱ ɣöö nɛ nɛ nööŋ ɛ nɛy nakɛ ɛ nɛy nakɛ. Ɛŋu ci yɛn ɛ lar ɔ thilɛ ram kɛl mi yi mi pal ɣöö ri nɛ Kuoth jak ɣöö bɛ a Kuoth ŋa̱t i̱ thiee mi la yɛn a pal inɔ Kuoth Abraham kɛ kac Kuoth Jacob Kä ji̱n ku la ŋa. Ɛnɔnɔ mi ci yɛn thiec yɛn ɛ ɣöö ci yɛn ɛ thiec ɛ ɣöö ji̱n käm ni nɛy kɛ nɛy ti ci nɛy cuël. Ɛ nɛy yiëëth ɛ gɛɛ jɛ yɔɔk cɛ ku la duundun bia path ɛ pet ɛ ciɛ ko̱r tëë yiëëth. Gaa-jaak rɔɔdiɛn cakɛ näk ɛmɛ pa̱a̱tɔri. Mɛ bɛny lini. Kä ɛŋu lo̱k kɛn wä ko̱r ɔnä kä cärɛ kɛ dɔ̱diɛn. Cɛ liɛl gua̱r. Cärɛ ni kɛ nyi̱i̱ thɔɔc. Ciɛ waw nɛ wee mɛ dee ma cä ɛ ni mɛ nyi̱i̱th jɛn dee mak. Ala wee nɛ. Ca wec dɔɔn ti Lɔw. Wec dɔɔn ti Lɔw kɛn ji̱ kɛny. Ca kɛ näk mɛn bɛy lini pa̱a̱tɔr ŋuni. Ku lam reri. Ŋu ca yɛ wä näk jɛ mɔ, ŋu ca yɛ wä näk kɛn bɛr. Ŋu ca yɛ näk ja̱a̱ŋ. Mɛ bi yɛn mɛn nhɔŋni wä nɛ bi yɛn path pet kɛ rɔɔdun. Ɛ rɔ. Bia ko̱r. Kuoth ji̱th ɛ ken ɛ lar ɣöö nɛ ji̱ bap ɛ näk cien tɛn duŋ ɛn wan tɛn. Bä wut mi cɔal ŋa̱t bä ɣöö ji̱ nɛ Peter kiɛ John ma ci line tɛn right now bi raar. Bɛ can dua̱c raar dee ji̱ ɣöö nɛ ma ŋu lɛl kɔn tɛr. Ɛn dee jiö bä gua̱r raar pany kä mëë bar bi ben jiökɔ i̱ ben raar Peter John wa a bar mɛ gar ŋu lat ɛmɔn gar lɛt ɛn dee ka̱a̱cni ala wä dhɔɔt i̱ jɛ. Kɛ jɛn bi wä näk ɔ yɔ. Kulɛ ben path ɛ pet kɛ ɛ ci duɔ̱ɔ̱p nya wä kuɛth ɛ ayo ci nɛn ma gar gua̱lɛ. Ci dɔk ɛndan ci yak. Ci ŋuɛ̈t mɛndan ci yak. Ɛ rɔɔŋ. Ɛ rɔɔŋ. Ala wunɛ nɛ ji̱n cu path ɛ pet kɛ dämuɔɔr. Ku path ɛ pet kɛ nɛy ti kɔ̱ŋ ti ci Kuoth lar nɛ nɛ cɛ ca ko̱r ni kɛ run ŋuan, cɛ kɔn ca ko̱r ni kɛ run ŋuan. Ŋundɛ puɔ̱nydɛ. Ɛŋuɛn ɛ la thiec ni Kuoth Nhial ɛn ɣöö nɛ nɛ i̱ Kuoth käm ni kɛ käm ni rɔl mac. Rɔl mac i̱ bɛ lap lɛɛr i̱ ba li̱k di thiec. Ɛnɔnɔ. Ɛn täämɛ mɛn cä ku lɛ nhɔk ɛ gaat kɔn. Duŋ ɛn wa jiök, duŋ ɛn jiök raan ɛ täämɛ nɛnɛ. For example, ŋa mɛn cä nhɔk ɛ gaat kɔn wa. Ɛ ɣöö nɛnɛ cakɛ cɔl kɛ ni̱em ni tɔ̱tɔ̱ni. Kɛ ɣöö ni̱em ni tɔ̱tɔ̱ni kɛ ni̱em ni kackɛ Peter, Elizabeth, Sarah, Tabitha, Simon, John, ŋu. Ɛnɔ. Ɛn täämɛ duŋ ɛn ɛ jɛn cä nhɔk ɛ gaat kɔn. Cä ya appreciate gaat kɔ. Kä ɣöö nɛ nɛy nɔ. Ɛn täämɛ mi ɛn cɔal raan ɛn täämɛ kɛ ɣöö Kuoth ji̱th ɛ ŋäth yɛn ɛ kɛ day. Ɛ wa̱r raan mam ɛn tɛ, ɛ wa̱r raan mam ɛn nɛ ni puɔ̱ny duël Kuɔth, ɛ wa̱r raan mam ɛn nɛ man John mal ɛn. Ɛ man Elizabeth, man Sarah. Ɛ man Simon mal ɛn dee ɛ lɛ diɛl guɛc wa wa. Kä ŋu ci lɛ ben inɔ. Inɔ kɛn cual ɛ gua̱n yuɛl. Cual kɛ ji̱ man Nyaluak, man Nyayual. Tɛmɛ man Gatluak. Tɛmɛ ŋu ɛ gua̱n Gatluak. Inɔnɔ gua̱n Gatwec. Inɔ ɛ jɛn tekɛ kɔn. Ni kä man dɔɔnikɔn ɛ mɛn ni gua̱nikɔn. Inɔnɔ ɛ ɣöö cual ji̱ kɛ gatdu kɛnɛ nyaadu. Tɛmɛ ci dee cak ŋi̱eŋ ni jɛ ŋäcɛ nɛmɛ wa̱i̱ mam mi nɛnɛ dee cɛ ni kɛ ruɔ̱ɔ̱n ni dan ɛ 1972. Run ni ka̱a̱c naan ni dap, ka̱a̱c nɛy ni dap. Ni ci raan jiök nɛnɛ Peter ma lɛn ɛ John. A Elizabeth dee yɛn diɛl guec dee wä nɛnɛ raan cɛ yɔ̱ŋ ni duɔ̱ɔ̱r. Kuk lɛ ben ni kɛ ni̱i̱m ni tɔ̱tɔ̱ni. No̱ŋ kɛ ni gan ŋuŋu cɛ yɔ̱ŋ ji̱ cieŋ nɛ cɔl nak ɛ ni̱i̱m ni kuec kɛ luɔtdiɛn. Inɔnɔ. Thilɛ kɛ mëëdan canɛ rɔ ben ka̱p duɔ̱ɔ̱r nɛ bɛ yɛ wä dɛŋ ŋuɛ̈tdan ni kɛ duɔ̱ny yuɔ̱ŋ. Kɛ kui̱ nyuanädan. Päl kɔn culture an. Nɛnɛ culture i̱ luɔc kɛ na jɔk. Kä jɛ luɔc jɔk mɛ kui̱ yɛn a luɔc jɔk. Bɛ kun näŋ ni yɛ lun. Yɛn nɛn kɔn yɛn i̱ luɔc jɔk.